Í dag lifir dágóður hluti mannkyns í svokölluðu neyslusamfélagi. Samfélagi þar sem þegnarnir eru neytendur sem kaupa vörur og þjónustu af verslunum og öðrum þjónustufyrirtækjum til að uppfylla þarfir sínar fyrir mat, klæðnað, afþreyingu, samgöngur, húsaskjól og fleira. Oft fylgja þessum kaupum ekki aðeins varan sjálf sem neytandinn sækist eftir, heldur einnig umbúðir sem utanum vöruna eru. Henni fylgir líka leiðarvísir, notkun og jafnvel einhverjur aukahlutir sem við þurfum ekki að nota. Allt sem fylgir kaupunum mun vísast til enda í ruslinu, hvorki okkur né öðrum til gagns. Og varan sjálf mun jafnvel gera slíkt hið sama þegar hún er ónýtt, við höfum ekki not fyrir hana lengur eða þegar hún er dottin úr tísku. Stór hluti af sorpinu sem við látum frá okkur er úr plastefnum. Plast er gerviefni sem framleitt er til margvíslegra nota. Margir nútíma hlutir eru gerðir úr plasti vegna þess hve vel það endist og hversu ódýrt það er. Við notum plast í búsáhöld, poka, málningu, umbúðir, húsgögn, föt og fleira. Plast er framleitt úr olíu og er oft bætt í það mýkingarefnum til að gera það meðfærilegra. Staðarindin er samt svo að plast heldur ekki eiginleikum sínum að eilífu. Með tímanum leka mýkingarefnin út í umhverfið og við það vill plastið verða stökkt og brothætt og draga að sér óhreinindi. Það er sannað að sum þessara mýkingarefna geta haft áhrif á hormónabúskap dýra og til dæmis valdið ófrjósemi. Og svo er það plastið sjálft. Það brotnar mjög hægt niður í náttúrunni, safnast upp og veldur miklum skaða. Og það er ekki bara sjónmengun. Því örsmáar plastagnir valda usla í lífríki jarðar og þá sérstaklega í vötnum og höfum. Þessum smáu ögnum er bætt út í hverskins snyrtivörur sem uppfyllingarefni. Þær finnast í til dæmis tannkremi, andlitskremi, húðskrúpum og sólarvörn. Og þær eru svo smáar að þær eru vart greinanlegar með berum augum og fara greiða leið úr sturtubotninum og vaskinum út í haf. Víða á Íslandi eru skólphreinsistöðvar sem síja óæskileg efni úr skólpvatninu. En plastagnirnar eru svo smáar að þær renna í gegn. Til að komast hjá því að nota svona plastagnir má nota snyrtivörur sem merktar eru svansmerkinu. Sjávarlífurur taka plastagnirnar oftar en ekki í misgripum fyrir fæðu. Efnin úr plastinu berast í vefi lífveranna sem innbyrða agnirnar og magnast uppsöfnun eiturefna sem plastinu fylgja. Þau dýr sem eru ofar í fæðukeðinni nærast á mörgum smádýrum og safnast öll eiturefnin úr smádýrunum fyrir í stærri lífverunni og svo koll af kolli þar til maturinn lendir á borðinu hjá mönnum. En hvernig er hægt að koma í veg fyrir þessa þróun? Hægt er að endurvinna stóran hluta plastefna og breyta þannig rusli dagsins í dag í nytja hluti morgundagsins. Það er á okkar ábyrgð að koma úrgangsplasti frá okkur á réttan stað á endurvinnslustöðum svo hægt sé að nota það aftur. Þó má hafa í huga að endurunnið plast getur einnig mengað og gott dæmi um það eru litlu plastagnirnar sem fara í niðurfallið þegar flíspeysur eru þvegnar í þvottavél. Það væri því best að reyna að takmarka kaup á vörum úr plasti eins og kostur er. Og oft er það býsna einfalt. Eins og til dæmis að nota fjölnota innkaupapoka
í stað þess að kaupa alltaf nýjan plastpoka í hverri innkaupaferð.